kho, ang simantwi Molsom rok maya kho, abotwi hai onek kwcham tongnai rokno ang Maharaj no koyo, joto dophani bono problem sokle immediately rwnani chaitok khlai khub kaham wngnai. Tai kaisa kok chwng Maharaj no sana muchungo, chwng tini mutwi hai gathering nani nango, Agartala soro chwng malainani nango, Agartala soro joto chini Tiprasa dopharokni chwng achuklogwi kok thaisa kok sanani jaga kwrwi. Bini bagwi Council of Tipra Sadhan no Maloncho Nibaso at least kaisa nok, sohokari chwngno 10 gonda swrwkhai chwng dopharok milogwi Agartala sohoro je chini close door khaiwi kokrok salainani bo kaisa jaga wngnai. Chwng dukhir bisoi chini buini dophani bororok Ram Thakur Songho, Ram Krishna Mission hinwi dol dol thangwi kok salaio. Chwng khe sudu naimsing tongo, Anandamoyi Ashram o thang kok salaio. Karon bongni dophani kok borok salai mano, dolam ha bondo khai, close khai kok salai mano, chini bwtwi kwrwi. Ang Maharaja no koyo, chwng joto Tiprasa dophani bisingtwi wngwi Maloncho Nibaso chwngno 10 gonda swk rwkhai, chwng mwtwi hai nok tongwi, mwtwi hai hojon bujono kok sanani, jeng waisa, jeng waisa jaga kwrwi wng tongo, bini bagwi chwngno odo jaga rwi chwng kaisa common, tamni bono nok kotorma niyokma hai tangnai, Maharaj oboisoi bono chwng khano wansuknai, bo tangkhai chwng bono kam khlai ma khlainai. Tai kaisa kok Maharaja no ang koyo, ADC government tongo oro CM chini bwskango chwng samanai khai ADC government oro joto dopha tongnai chini Tiprasa dophani joto borokno at least 10 gonda khlai jaga rwna nangkhe. 10 gonda khlai jaga rwkhai chwng ADC government o oro kok salai manai, chini kokno chwng khna manai, chini hamya chaya kokno chwng salai manai, bini bagwi ADC khai 10 gonda, aro oro khai joto Tiprasani dophani twi kaisa 10 ba 15 gonda kaisa jaga rwkhai Maloncho Nibaso, oro joto hall, joto dophani room kaisa kaisa rwnai, ebong birat kaisa hall gornai jate aro 1000 jon borok achuk mani ja. Hwnkhe tai kaisa kok khai ang age bo Maharaj no saka, sajak, tini je ekmatro chwng Delhi, Bombay thangkhlai suboni Ramchandra ni o ang Chennai de nugo bini somadhi. Chwng o Indira Gandhi ni somadhi nugo Delhi thangkhlai chini Maharaj, chini sobse adhunik Maharaj chini Tripura ni ongo khainai bono ongo rogwi ang sana muchungo bono kaisa oro iye Bortola o charidige wall rwgwi ekdom kuchuk khe naithok khlai cemetery swnam bai bo Maharaja Bir Bikram. Chwng jokhon hachwkni bororok tokhorok bukhorok phainai, borok phaiwi khum bok manai, khulum manai, kap manai, mini manai, obotwi hai kaisa Maharaja no koyo. Ang age bo puila hojom bujom phuru kok saka, tok tai bisa kwtal khai sao. Ebong tini jotoni chwng kok pura puri sanani jaga kom wngmani bagwi ang kaisa koinani muchungo, jara onno dopharok phainairok no kha ta koidi, ang nongni kokrok jotoni phaiya hwnkhe no kha ma saya hinwi kha ta koidi, tini pore ani pore chini ata okra je Council of Tiprasa hodani twiphang puila bini netritwo wngnai chini da Podolila Jamatia, ang samani borok kok narwknai, erpor khe Maharaj kok narwknai. Somoi kom, ani bororok, o, iye, Twisama, Kanchanpur ni Twisama ni borok phaijak tongo. Hwnkhe borok mai kongwi chao taratari khachukna nangnai. Ang tai bisi kok loriya, joto okrarok, bishes kore da Bijoy, onek chwrai phangsini ani guru bo, chwrai ang class 9 o pori phani simi Bijoy da ani somporko, bo phaisokha belai belai ang bono khuluma yaphao, abo da oro Susto Ranjan Kisa, bura, bo ekre ajibon bo sangbadik khai phai, khub borok soto nista khlai kam khlai, bono ang belai khabai khubai khulumo, oro ani onek jon sinijak tongo, bono ang khabai khubai khulumwi, ani kok sarmani no, oro no paikha, jotono khulumkha. Belai, belai khe hambai, chini da Biren no. Duita point o jaga o norokni bagwi no hwnmano, jotoni bagwi chini da Biren kok narwkha. Kaisa wngkha, chini joto dopha milogwi kwrwngsa khe tongnani kaisa thai Agartala o, abo belai kheno nangkukmani demand. Abo kha khaio chini bubagra khwnai tong khwna kana hwnwi uansugo. Tai ADC o bo chwng sanwi tongo joto dophani bagwi. Hello. Hwnkhe tabuk phaidi chwng tabuk kok khwna lainai, norok khwna kana. Chini Council of Tiprasa hodani founder, chini tabuk je Council of Tiprasa hoda haino hai chwng chong lai phika. Aro aboni bo advisory je committee aboni bo chairman chini takhuk okra Poddo Lila Jamatia, takhuk okrano koinai jotono lobwi jotono jotoni wngwi kok narwknani bagwi aboni ulono chwng chini ha bubagrani khuktwi chwng kok khwna lainai. Chini porompora, chini hayung hasteni porompora dhormo riti niti twiwi chini raj raja rok ratono amol theke no omo hai khe hoson bujon khai phai. Hoson bujon khaimani ortho hwnkhe omo hai joto chini Tiprasani somajni poti rokno joto nahawi omo hai khe tini phaio. Aro kaham hamya salaio, hukni phosol tosolni bepar separ salaio. Hingke bideshni joto bo sotru akromon khe nai tong omo hai rok teibo raja bai kok thamsa khe salaio. Salaima bisingtwi ulo salo kheno tini hai khe hoson bujon mane bishes khe osani paithak sal. Osani paithak salo khe omo haino chini joto Tiprasa, joto Tiprasano thamsa khaiyani bagwi age bo bosoro waitham khaiwi bubagra rok chini dopharokno nungo. Ek wngkha osa, hoson bujon, tei hojagiri, tei ker puja. O ker puja o joto chini dophani ojamarokno hoda okra rai dai joto niyomrokno nungo. Nungwi thansa khe mai chalai, thansa khe mai chalai, thansa kok kaham salai, kok kaham salai. Omo hai kheno chini bubagra tongthani jotono chini dhormo porompora jete choli phaimani. Paithak chini Maharaja Bir Bikram Manikya Bahadur bo paithak o hoson bujon kaithang thangkha 1944 sono. Chini acho rajani bo 1944 sono bo hoson bujon khaithangni pore tei bo hoson bujon khaimaliya karon ekdike biswajuddo rok nangkha sadin Bharat sadin ebong wngthangna omo bo khe. Boni pore ta chini Maharaj bubagra Pradyot Kishore Manikya bo 2020 o hai hoson bujono suru khai phika. 2020, 2021, tal 2022. Hani mane Maharaj Pradyot Kishore Manikya no ani hodani wngwi khulumjago ebong Council of Tiprasa ni khulumjago. Ar joto phainai chini ojamarok, dophani ojamarok jotono kha kaham rwo, thangjama rwo. Tai chini bishes khe TTAADC ni CM tai montri borgo rok bo ang kha kaham rwo. Kok kisa sawani kok rok besi sawani kok ya karon chwng joto thamsa. Chini Maharaja Bubagrani kok thamsa. Thamsa ni chini asol ageni raja raja chwngno thamsa khai twlwng. Hani chwng thamsa tamo. Ek somoyo Riyang Jamatia Kaipeng Kol amo khe kwrwi. Joto chwng thamsa tongmani. Boni pore aste dire dire khe chwng kalai thango. Chwng hani bagwino Maharaj ekdike rajnitigoto bhabe thamsa khaikha. Chwng bole na somaj. Somajni Council of Tiprasa khe chwng teisa thamsa wnglai pheno. Ekdike rajniti dol chwng thamsa wnglai thung. Ekdike somaj jara somaj twi tongo thamsa wnglai khe joto bai thamsa wngkhe taibo thamsa wngdi. Omo hai khe uansukmano chwng Council of Tiprasa 2021 tei chwng suru khai tonglaio. Apatoto saphai wng tong tabuk jora, karon chwng thamsa. Chwng thamsa hwno, bubagra thamsa hwno, somajpoti thamsa hwno, bubagra thamsa hwno, khe thamsa wngkha. Omo no bubagra naimani thamsa no naio. Chwngbo Council of Tiprasa hodao chwng thamsa no naio. Asa khaio jotono chwng buchijak, joto chwng buchilai sinai. Omo hai khe thamsa khaini bagwi chwng tabuk Riyang Jamatia Kaipeng hwnlailiya. Chwng Tiprasa, ekmatro chini bukhuk ta phainai thamsa Tiprasa. Tiprasa ayuk lokthung, bono tini oro bubagra ayuk lokthung. O kok sawi ani kok no oro no mwsai kha, bubagra tei se khulumphio, jai Baba Goria. Belai kheno nangmani kok salangkha chini okra, chini Council of Tiprasa hodani Advisory Committee ni Chairman Podolila Jamatia. Belai belai kheno hambai. Tabuk phaidi hwnkhe chwng bubagrani khuktwi chwng kok khna laisinai. Je kok khnanani bagwi chwng nasing laijak. Tabuk bubagrano koinai, bubagra jotono lobwi, jotono dophano wngwi, joto dophano lamsogwi kok narwknani bagwi bubagra, मैं अभी आपको रिक्वेस्ट करता हूँ, ये गैदरिंग है, दो शब्द आप बोलिए। Belai no hambai. Ang puilano jotono okra समाजपति जो आया है, सीनियर मेंबर्स, सब लोग जो दूर में सामने भी आ जाइए, थोड़ा सा अगर बुबागरा का बात सुनना, थोड़ा सामने आ जाइए। जो वहाँ में भी है, थोड़ा सा सामने आ जाइए। सबसे पहले सबको खुलुमखा चिबाई। जो दूसरे कम्युनिटी से आए हैं, जुजू, नदम्मो, और क्या था? हाँ, नमिंगा, दारोका, सब लोगों को। आज हश्म भोजन है और यहाँ में आप लोग जो सब सीनियर्स है, मैं उनको दो तीन बात बोलना चाहता हूँ, point by point बात बोलना चाहता हूँ। इसके बाद आप सबके लिए यहाँ में खाने के लिए हमने पूरा आयोजन भी किया है। प्लीज जाने से पहले अपने कामी में यहाँ में कुछ खा के जाइए। मुझे बहुत अच्छा लगा है कि आज दशमी के दिन हम लोग ने ये प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किया और आपको मैं दो तीन चीज़ बात बोलने वाला हूँ और ये दिल से बात बोलने वाला हूँ। आपने देखा है कि मैंने कोई भाषण प्रिपेयर नहीं किया। बीरेंद्र बोलने से पहले हमसे बात भी नहीं हुआ। आपका जो भी बात आपने रखा है, ठीक बात रखा है। आज आपने मालंच निवास में बात किया कि मालंच निवास में थोड़ा ज़मीन मिलना चाहिए। बीरेंद्र, शायद आपको मालूम नहीं, मालंच निवास भी बुबागरा के नाम में नहीं है, क्योंकि ये हमारा परिस्थिति है कि 1974 के बाद भी जब मैं पैदा हुआ, तो सीलिंग के बाद मैं पैदा हुआ, टीएलआर एक्ट के बाद मैं पैदा हुआ। तो क्योंकि मेरा जन्म 1974 के बाद हुआ है, टीएलआर एक्ट के बाद, तो जो भी ज़मीन था, यहाँ में अमित है, अमित जानेगा, हम लोग के नाम में नहीं है, गवर्नमेंट ने ले लिया। आज मेरे नाम में सिर्फ ये है, वो भी बाद में मिला, और कोई ज़मीन नहीं। ये दुख का बात है कि मालंच निवास में राज्य सरकार ने टेनिस क्लब को ज़मीन दे दिया, बुबागरा का मालंच निवास लेके, और टेनिस एसोसिएशन दे दिया। लेकिन जब हम लोग बोलते हैं कि अपना तिपरासा को ज़मीन दो, तो बोलते हैं कि वो आपका ज़मीन नहीं है। ये सच बात। लेकिन दूसरा बात आपने कहा कि एडीसी सरकार, उसमें हमारा कुछ रोल है। और मैं सबके सामने, मेरे सीएम भी यहाँ में है, मेरे विजय बाबू भी यहाँ में है, मैं आपको अनाउंस करना चाहता हूँ कि हमने अपने एडीसी गवर्नमेंट में एक डिसीजन ले लिया है कि 20 के 20 दफा को खुमुलुंग में, खुमुलुंग के पास हर दफा को, हर कम्युनिटी को 10 गंडा ज़मीन दिया जाएगा। अभी पूजा का छुट्टी है, उसके बाद ये हम लोग, हाँ, ये पास हो चुका है। और 10 गंडा हर समाज को दिया जाएगा। वहाँ में आप लोग अपना ऑफिस बनाइए, अपना रेस्ट हाउस बनाइए, आपका प्रोग्राम होना चाहिए। खुमुलुंग आप सबका है और एडीसी के पास ज़्यादा पावर नहीं है, फाइनेंशियल पावर नहीं है। एडीसी के पास रंग, हमारे सरकार में हमने सोचा है कि आपको, हर समाज को 10-10 गंडा जमीन दिया जाए। और एक कोशिश भी रहेगा कि अगरतला में एक गवर्नमेंट को से हम लोग दरख्वास्त करके, डिमांड करके एक, आपने 10 गंडा मांगा, हम तो बोलता है कि एटलीस्ट 10 कानी जमीन मांगना चाहिए, जहां में अपना कल्चरल सेंटर हो, जहां में अगर तिपरासा को अगरतला में कोई प्रोग्राम करना हो तो उसका एक हॉल होना चाहिए, जहां में हमको अगर अपना कल्चर, हमारा मीटिंग करना है तो हमारा एक जगह होना चाहिए, क्योंकि एक दिन ऐसा भी आएगा कि हमें मिलने के लिए अगरतला में कोई 2 इंच जमीन भी नहीं देगा। इसके लिए ये हमारा डिमांड रहना चाहिए कि अगरतला में हम लोगों को मिनिमम 10 कानी जमीन मिलना चाहिए, जहां में हम लोग अपना दोफा को, अपना कल्चर को, अपना जो सिस्टम है उसको हम लोग प्रिजर्व कर सकें। एडीसी से अगर 20 कम्युनिटी को 10 गंडा मिल रहा है तो वो भी काफ़ी अच्छा है। मैंने अपने सीईओ से भी बात किया है और ये आपको जल्द से जल्द दिया जाएगा। मेरा एक ही रिक्वेस्ट है आपको, किसको क्या मिलेगा उसके लिए आप झगड़ा मत कीजिए, जगह पहले ले लीजिए, क्योंकि कल अगर हम लोग नहीं रहेंगे तो ये चांस आपको बार बार नहीं मिलेगा। मैं नहीं जानता हूं कि कौन किसका ग्रुप का है, कौन किसका दोस्त है। मैं जानता हूं कि आप लोग तिपरासा है और तिपरासा को आज बुबागरा कुछ दे रहा है, आप लोग ले लो, कल बुबागरा नहीं रहेगा, प्रॉब्लम हो सकता है। तो जल्द से जल्द ये आप लोग प्लीज एक्सेप्ट कर लीजिए। मैंने एक चीज देखा है, और आज हर्ष भोजन है, आज मैं सुब्राई से, बाबा गौरिया से, सांग्रोमा से, भगवान से प्रार्थना करता हूँ, कोई भी हो, कोई हिंदू हो, कोई क्रिश्चियन हो, कोई बुद्धिस्ट हो, यहाँ में हमारे मग है, चाकमा है, कोई भी हो, मैं सिर्फ एक ही चीज प्रार्थना करता हूँ कि आज हमारा जो सर्वाइवल है और एग्जिस्टेंस है, उसके लिए हमको कुछ सोचना चाहिए। मैंने एक प्रॉब्लम अपने तिपरासा सोसाइटी में देखा है, हम लोग पॉलिटिक्स को दोफा से ज्यादा प्यार करते हैं। आज ये जो परिस्थिति हमारा है, क्योंकि हमने राजनीति को दोफा से ज्यादा ऊपर रखा है। हर्ष भोजन के दिन, दशमी के दिन, होजागिरी के दिन, केर खारची के दिन, त्रिंग के समय, कोई भी हमारा बुईसू हो, उसके समय हमें अपने बीच में डिस्कशन करना चाहिए कि 70 साल से हमने पॉलिटिक्स किया, हम हारे, क्योंकि पॉलिटिक्स ने थानसा को तोड़ा। पॉलिटिक्स ने, जैसे हमारा जमातिया होदा ने बोला, बनाया, पॉलिटिक्स ने हमें देवबर्मा, जमातिया, रांगखोल, रियांग, उच्चोई, कोलोई बनाया। पॉलिटिक्स ने हमारा divide and rule किया। यहाँ में आप लोग सीनियर लोग हैं, यहाँ में बीके रांगखोल भी है, मुझे बीके रांगखोल अभी आए। मेरा दिल का एक बात है, आज जो हमारा संघर्ष है, ये संघर्ष राजनीति से नहीं होगा खत्म। आज अगर विजय बाबू ने टीएनबी के संग गवर्नमेंट से अकॉर्ड साइन किया तो एटीटीएफ निकला, एटीटीएफ को साइन किया तो एनएलएफटी निकला, एनएलएफटी से साइन किया तो आईपीएफटी निकला, आईपीएफटी से गवर्नमेंट ने कुछ साइन किया तो तिपरा मोथा निकला, कल तिपरा मोथा कुछ अग्री करेगा तो कोई और निकले। इसके लिए मैं काउंसिल ऑफ तिपरा होदा से एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि कोई भी agreement government of India के संग होने से सिर्फ पॉलिटिकल पार्टी को साइन नहीं करना पड़ेगा, समाजपति को भी उसमें शामिल होना पड़ेगा। क्योंकि जैसे नागालैंड में सिर्फ पॉलिटिकल पार्टी लोग बात नहीं करता, पूरा होहो बात करता है। मैं आपको अपील कर रहा हूं, आज बुबागरा है, कल मैं नहीं रहूंगा। इसमें आपका रोल बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं सिर्फ एक साइन नहीं देखना चाहता हूं, मैं दोफा को अग्री करना पड़ेगा कि हमारा भविष्य में हमको क्या चाहिए। महाराजा आज नहीं है इस देश में, आप लोग के दिल में हो सकता है, लेकिन गणतंत्रता में महाराजा नहीं है।